On a fait dynamiter le restant des fossés qu'il y avait à faire sur la rue de l'Ingénieur. Olivier d'Excavation Sainte-Béatrix est en train de faire le ménage. Puis simultanément, on a plein de trucks qui font back and forth pour remplir de matériel la rue de la Nature. D'ailleurs, on en a un qui s'en vient live. Je pense qu'on a 5 ou 6 camions aujourd'hui, fait que ça arrive souvent qu'ils se croisent sur la rue. Fait que ça fait que ça magane aussi le chemin de l'horizon qu'on a fait l'année passée. C'est la raison pourquoi on attend toujours avant de mettre la couche de finition. Parce qu'avec tous les travaux qu'on a encore à faire, bien, on va maganer la couche de finition qu'on aurait mis. Fait que c'est une des raisons pourquoi on attend que tout soit terminé et qu'il n'y ait pas autant de va-et-vient. Il y a Hydro-Québec aussi qui s'en vient. C'est ça qui se passe aujourd'hui, la gang.